Shmai, fe fe enw I Cairwn Browning a fi ffisitherbydd, a dwi'n gweithio yn bwrdd iechyd bai Abertawe. Yn y fideo hwn, byddwn dangos ymarferion sydd yn syml gallwch chi wneud ar adre neu yn yr ysbyty. Mae ymarferion hyn gallu helpu atal dadgyflyru. Mae dadgyflyru yn golygu colli ffitrwydd gorfforol a swyddogaeth oherwydd diffyg gweithgarwch. Mae hysbys bod pobl hŷn yn gallu colli hyd at 500 o gryfder cyhorol a pob diwrnod o amgweithgarwch. Mae'n holl bwysig ein bod yn gwneud popeth o fewn ein gallu i atal dadgyflyru. Bydd hyn yn lleihau'r risg o gwmpiadau a thoriadau yn ogystal yn gynnal annibyniaeth ac helpu i chi gael adre yn mwy gyflym. Wrth eisydd yn eich gadair, gadw cefn yn syth a codi breichiau i fyny dros eich ben. Yn araf, ymestyn lawr wrth ochr y gadair, dilyn gyda eich braich a dal am 10 eiliad. Ar ôl I ni, codi braich i fyny ac ailadrodd y ffordd arall, defnyddio yr un techneg a dal am 10 eiliad. Ailadrodd ymarferion am 2 I 4 gwaith. Eisydd wrth ochr y gadair. Os ddim gallu codi eich breichiau dros eich pen, croesi eich breichiau ar draws eich corff. Ymestyn lawr I un ochr, dal am 10 eiliad, wedyn ailadrodd i'r ochr arall. Gallwch wneud hyn am 2 I 4 gwaith. Cael yn gyfforddus yn y gadair eto. Codi breichiau I lefel y sgwyddau, cadw breichiau wedi blygu, dilyn gyda pen elunloedd, gwasgwch tu ôl a dal am 6 eiliad. Ailadrodd hwn am 2 I 4 gwaith. Eisydd yn y safle gyfforddus. Un coes ar y tro. Sefych eich penglin yn chwyr a dal am 5 eiliad. Wedyn, yn araf, plygu eich penglin lawr tuag eich llawr ac ailadrodd ar y coes arall. Wneud hwn am 8 I 10 gwaith. Eisydd yn eich gadair, cadw eich pen yn lefel, troi eich pen I un ochr mor gymaint na bosib a dal am 10 eiliad. Wedyn, troi I ffordd arall ac eto dal am 10 eiliad. Ailadrodd am 2 I 4 gwaith. Eisteddodd o ochr y gadair. Cadw eich trad wrth gilydd, breich ar y gadair. Yn araf, codi un cos ar y tro, fel ni yn gorymdeithio pan eistedd. Gorymdeithio am 1 munud, wneud siwr fod y symudiad yn chyfn, pob dydd trio gorymdeithio ymhyrach. Eistedd ar ochr y gadair. Gyda trad yn wastawr ar y chawr ac yn gyfforddus. Cael gafel y breichiau gadair, cymerwch anadl ddofn I mewn, anadlu mas pryd codi eich pwysau gyda eich breichiau, dim eich coesau. Eich gôl ni yw wneud eich breichiau yn syth a dal am eiliad, ac ostynnwch yn eich hun ar y gadair. Ailadrodd 8 I 10 gwaith.